Ya, wɔ bï juiir akököl. Camera dië cɔl nyin amääth, but akököl ba juiir, akököl tɔ̈ në buŋ lok tueŋ në thuɔŋ Jäŋ. Ama lok tueŋ në thuɔŋ Jäŋ, akököl nimir 4. Ë gɔ̈t nɔm akököl ayiëp, ku abuk tïŋ yeŋö yï Jäŋ yen akököl yen ke cak, ku ben ke ya jam thïn. Ee lueel an adë, ee raan ë cï lɔ yäp kenë jöŋde, go lɔ ku yök agany, go cuɔth jö, go jö lɔ ku pɛ̈l agany. Go agany go lɔ riŋ raan guɔ̈p, ku rɔk raan. Go raan jö cɔɔl ku nyuth agany, go jö jai ku cï bɔ̈. Go raan lueel ye na la agany nɔ̈k alë, ke yïn ba nyɔ̈ŋ në yen. Go raan agany dɔm yɔ̈l ku nɛ̈k, ku leer baai, leer ku thɛɛl ku cuet. Na wën, ke lööm yom ku wec ke piny, ke ɣoi jö nyin. Go raan kë wën cï lueel dhiɛl thïn, cï piɔ̈u kɔn kac në kë cï jö luɔ̈i en. Të jɔ en a yïn, ë thii yeŋö yï agany, yeŋö ye jö en agany rɛɛc, wën cï en ye nyuɔ̈th ë, yeŋö en kuec? Kënë aba jäl thiëëc rɔt, ku ba nyic, lan adë, aba upload ku ba bɛ lɔ kueen, ku ba rɔt kɔɔr buŋdu ya, kän ë piööc thoŋ Jiëŋ, piööc thoŋ Jiëŋ ënɔŋ aca kököl. Wa shukran.